Video yathu lero mtonisana mmene tingaziwire ma application amene akudya space yambiri mfoni mwathu. Timatatu kupezeka kuti pena pake mwina tatilira zithunzi, ma videos kapena nyimbo, koma kupezekabe kuti space sikusika. Ndi nthawi zambiri amatokha kuti ndi ma application amene akudya space. Ndetete tionesaneni kuti tingagwire bwanji ma application amene. Ndi chimene mayenera kuchita ndikupita ku Play Store. Kenako ndikupita apa pali account yanuyo. Kenako ndikupita manage apps and device. Kenako manage. Kenako mupanga apa ndikuika size. Ndikuti zikatero zimaonesa ma application onse amene atenga space. Ndi application amene atenga space yambiri amakhalanso pa number 1. Ndikuti mukafuna kuti mwachose mangwapanga select amene mukufunawo ngati chonchi. Kenako ndikupita apa pa delete. Chifukwa kuti amene ndapanga select akuonesa kuti adya bwanji, ngati apa pakuonesa kuti atenga 38 GB. Sonza kuti titati kuonjezerapo chonchi ndikuti zikwera. Tikapanga pa delete ndikuti timachosano ma application yo. Ndikuti kuti tikachosako ma application amene tikuona kuti kwa ifeyo ngosafunikira. Zikaterotu zimakhala kuti zatheka. Basitu kupanga wake ndikumene koko. Ndengati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayora kupanga follow. Tiye tione video started.